Nuääri ni wal ci kɛn ŋɔl a ji̱k ni ɣöö ba ma dɔk. Mi kɛ yɛn dhɔr nyuan ca ma bɛ den a kuɛn kɛ. Cɛ jɛ bi pen kuën. Cɛ jɛ bi pen go̱r. Cɛ na pen go̱r, cɛ na pen go̱r. Ci lɛt bä puɔ̱ny. Gua ni na. Gua ni na lɛ. Ji̱ ji̱n wun mi lɛt bä dee nyɛrɛ nɔ. Nɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast a walɛ cakɛ ben kä yɛ kɛ episode mi ji̱ di̱t ni bath kɛ gua bɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä walɛ ci nɛ ben kɛ good news, cɛ tekɛ jal mi ni lɛ no̱ŋ yɛ. Bi lɛt kɛ kɔn kɛɛl a wee wä nhiam. So bɛ rɔɔdɛ cu lat kɔn. Ɛn nyimandan ci ni no̱o̱ŋ walɛ bɛ cu dɛ bɛ cu lat. Tɛ dee na mal kɔn. Ɛn nyimandun nya cua wi̱i̱ yual nɛy ti ŋuan ŋäc kɛn a la cual kɛ Keli John. Ya bat ciötdä mɛn thuɔ̱k cual ɛ nya cua wi̱i̱ yual. Ci ni ben kä yɛ walɛ kɛ topic mi ji̱ dit. Topic ɛ go̱o̱r ni ɛ bi ni lat. Ɛ thiec mi ni da thiec kɛ yɛ ɣöö dee raar rɔɔdɛ thiec kä ruaadɛ bä. Cäŋ ni kɛn yɛn dee raar rɔɔdɛ thiec. Ji̱n der mi gɔaa di luäŋ kɛ la̱t ni di bɛ tɛk dun nɔmɔ. Mi gɔaa di luäŋ kɛ la̱t ni di. A duɔ̱ɔ̱p mi dee ran mi gɔaa dee a luäŋ kɛ la̱t ni kɛ jɛ. Ko tëk kɛ mɛ mi la guɛɛr kɛ ni. Dɔ̱ŋ di ilɛ liŋ kä ta̱a̱ ram dɔ̱ŋ a cɛ mi gɔaa cɛ luäŋ kɛ la̱t ni kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ di ilɛ liŋ kä, dɔ̱ŋ di ilɛ liŋ kä nya cua di ilɛ liŋ kä ram dɔ̱ŋ. Di rɔ kulɛ thiec ɣän mɛ ca cak cɛ kɛ ni ti di mi gɔaa di luäŋ kɛ la̱t ni rɛy tɛk kɛ dee dee. Nɛ mɛ jɛn go̱o̱r ni bɛ ni rɛy kɛ kui̱dɛ. Kä gua̱a̱p ni wä bɛ sɛn ɛlɔ̱ŋ. Min ci ni wä jek kɛ la loc ɛn ci wä ben wi̱i̱da wä. Ɛn nɔ dee ran mi gɔaa dee a luäŋ kɛ la̱t ni rɛy tɛk kɛ dee nɛ mɛ. Wi̱i̱ ko mi ci lɛt. Lat matdä ti diaal, matdä gɔ̱a̱r, matdä nyagath, matdä ciaŋ, puɔr. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mɛ dee rɔ la̱a̱dɔ kɛ di mi gɔaa di kɛk di lat kɛ jɛ kɛ nɔ di tëkdu di gɛr kɛ jɛ. La i̱ cɔal kɛ lat kɛɛliw. Ɛn ni mɛ dee raan lat ɔmɔ rɛy tëkädɛ dee tëkdɛ dee luäŋ kɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn a cɔal kɛ mɔ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r ni banɛ ruac thi̱n tɛ. Ɛn tëk ɛmɛ. Cɛ liööm kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ na. Cieŋ ram mɔ kɛ lɔcdɛ bɛ. Naŋ ram mɔ jɛ kɛ ta̱a̱ go̱o̱r lɔcdɛ jɛ bɛ. La ja naŋ inɛ bi ŋak kɛ naŋ inɛ bi ŋak kɛ naŋ inɛ. Kä tëk ɛmɛ tëk kɛ kɛl mi uniform mi go̱o̱r ɔ dee ni diaal dee kɛ bɛ. Uniform ɔ lat. Tëk ɛmɛ kɛn ni kä tuk. Ɛ ben ni kɛ jɛn tëk ti nath. Ɛ wen ni kɛ gua̱n dɔɔn kɔn. Mi ji̱n ni guic kɔrɛ kɛɛliw. Ɛ guic i̱ ɛ bär. Ta̱a̱ jɛ ki mi luaŋ kɛ tëk ɛ lat. Ɣöö lɛ na, na lɛt kɛ nyagath, na lɛt kɛ puɔr, na lɛt kɛ ŋu, mɛni jɛ lat ɣɔk bä, lat. Thilɛ lam mi la cieŋ baŋ, jekɛ ni tëk bɛ cieŋ baŋ. Mi kɔn bɛ kɔn kä tëk dan ti kɔn thin. Tëk kɛ tha̱a̱ŋ nath ya̱a̱ŋ na. Cieŋ ni na bɛ ko yi tëk wä raar. A nɛn ni ci baŋ ni kɛ run nɔŋ lo̱n ni ɛn piny bɛ. Jɛl ɛ guɛy. Jɛl ɛ ŋu. Ti diaal ti ca luɔ̱n kɛn cakɛ dee mi luaŋ ŋi̱ny ni. Ci raan ɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cieŋ ɛ tëk kɛ jɛ, ci jɛn tëk kɛ jiɛn kɛ na, ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ca tëk mi ci rɔɔdɛ bɛ ka̱a̱th ɛ nhiam ɛ gua̱a̱m ca bi jek mi in a nöŋ miɛn mi a lat ca lɔk ɛ jɛ. Cieŋ in a bɛ nhɔk ni wä dul naan rɔ buɔ̱n nyuur in a lɔrä thilɛ mi thok ɛ lat kɛ kärɔ̱diɛ. So ca tëk ɛ wal ɛ jiɛn a kɛ jɛ mi kun a derɛ luäŋ kɛ jɛ bi naan a kɔn ɛ pɛl. Kä ɣöö dee raan mi gɔaa dee luäŋ kɛ lɛn rɛy tëkädɛ. Ɣöö mi ci rɔɔdɛ engage kɛ lat. Mi tëëkɛ lat mi yi kap. Ci nɛ cu guic tëk cieŋ kɔn kɛ yɛn ciaŋ ci jɛn ciaŋ dee cieŋ kɛ yɛ. Yi̱th kɔn i̱ bi ram i̱ yi̱th kɛ yiäthɛ bi ŋa̱ŋ kɛ yi̱th kɛ yiäthɛ. Cɛ na cu no̱ŋ dan daal mi yɛn i̱ diaal mɛ ni jɛ ram mi tekɛ buɔth ɔmɔ la cuɔ bi na dal rɛy ni yɛn i̱ diaal. Ci ciaŋ cɛ cua ɣöö ca ciaŋ nyuɛn ɛ kɛɛliw kä kɔn diaal. Thɛɛr ram mi lɛ lɔ go̱o̱r da̱a̱ la ci nɛy diaal cua nɛy ti wan ni pa̱nykiɛn. Nhɔk ram mi ni puɔ̱nydɛ wan ni puɔ̱nydu ca lat ca lɔ nhɔk. Amɛ ci wee nɛn raan ɔ da̱a̱ mi jiäk da̱a̱ mi thiɛk thiɛk da̱a̱ lat nɛn. La puɔ̱nydɛ lɔ yua cu jɛ kɔn mi ni ti tɔt. Jiäk ni lo̱c bak kä ci nɛy diaal ɛ nyuan ca lɔ go̱o̱r dee mi gɔaa dee lat. Kä ɛn ɣöö ba tëk ɛmɔ ba luäŋ. Mi kä na den tak in ŋi̱i̱c kä lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn bɛ luäŋ kɛ jɛ banɛ tëk ɛmɛ banɛ yɛ lɛl. Bä tany ni kɔn ɛmɛ dee kɔn li̱w ɛ bä thilɛ mi gɔaa dee raan lat. Rɛy tëkädɛ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ka raan lɛt thilɛ mi gɔaa mi dee mi jek. Ci gɔɔydɛ dee mi jek kä ci cuɔmdɛ ci dee mi jek kä ci ria̱ŋdɛ bä ci dee mi jek. Ɣöö bi rɔɔdɛ yiëk in ŋi̱i̱c kä lat. Kä lat ɣöö bi kɛl ɛn go̱o̱ri kɛ lɔcdu bi yiëk käp. Ɛ gɔ̱a̱r ci rɔ in ŋi̱i̱c thi̱n ɔ lät ni kɛ pekdɛ kɛɛliw, pekɛ cuɔp kɛ mɔ gɔ̱a̱r copɛ. Kä ɛ lat ci rɔɔdɛ kui̱ŋ thi̱n ɛ nyagath, pekɛ cuɔp kɛ mɔ ji̱ nyagath kä copɛ. Kɛn risk ni kɛ diaal. Kä puɔ̱r bä ci rɔ la̱th thi̱n ɔ kä kɛ di̱t rɔ la puɔ̱r kɛ mɔ ni la pur purɛ. Ni diaal wä lɛn. So nɛ mɛ jɛn go̱n ni ruac kɛ yɛ kɔn nyimaar Nyacua. Ɛn ɛ bɛ mi tɔt bɛ la mathin. Kui̱ lat. Gua tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ kɛ gaan maar koc kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee bɛ ruac kɛɛl kɛ kɛ kiɛ dee yɛn ɛ bɛ ŋa̱c kiɛ dee idea dee bä dee ben ka̱m yɛ kɛ kui̱ lat. Ya kɔn diaal dee ti kɔn kɛ ŋi̱c kä ɣöö dee rar ɛ luaŋ di̱t kiɛ dee raan dee lɛt di̱t. So lat gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal kä ɣöö dee raan lɛt kiɛ dee rar ɛ luaŋ. Tëëkɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee rar ɛ luaŋ kɛ kɛ kiɛ ti dee kɔn lɛt kɛ kɛ. Yeah. So dee la̱r yɛ dup rɔw kärɔ̱kiɛn kiɛ tin ku kɔn diaal lät kɛ kɛ kiɛ ti luɔ̱ŋ kɔn rɔ̱dan kɛ kɛ. Mɛ nhiam thi̱n ɛ duel gɔ̱rä. Kɛ ni gaat kädan mi ci gat mi cɛ gua̱a̱r raan cɛ cop. Dee ciɛ mɔr la nyuth kɛ ni ji̱ ɔ bi duel gɔ̱rä. Kɔn diaal ci kɔn cu ŋäcni gɔ̱a̱r kä ɣöö jɛn kɛl ɛ lua̱ŋ na rɔ̱diɛn kä jɛ kiɛ jɛn ɛn daanɔ jɛ kɛ kuän jɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Cɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö tëëk kɛ dup ti kɔ̱kiɛn bä ti ŋuan ti lua̱ŋ na rɔ̱diɛn kä jɛ. Mɛ nhiam thi̱n kɛl ɛ business. Kä ɣöö di lät kɛ business di rɔɔdu lua̱ŋ. Ya, business la̱th jɛ kɛ dup ti gööl ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ci guic kɛ jɛ. Di kuändu di jek thi̱n kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn di la̱t kɛ jɛ. Ya, nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ di la̱t kä ɣöö gath in bieyni. Like kɛ dup ti ŋuan dɔ̱ŋ ti dee raan lät kɛ. But kɛl ɛn cä nɛn kä kɔn kɔn Nuɛɛrä mi go̱o̱r rial kä mi di̱i̱t kiɛ mi dee kɔn tekɛ guic thi̱n. Ya, duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö puɔ̱c kɔn. La̱t ci na puɔ̱c kɛ jɛ. Ɣöö luäŋ rɔɔdu cɛ puɔ̱c cɛ go̱r. Ya. Ɛ ɣöö bi kuändu bi jek cɛ puɔ̱c cɛ go̱r kɛ ɣöö puɔ̱c ni ɣöö wä lim ni ji̱n. Ji̱ ram wä lim ni duŋ ram mɔ ɛ jɛ la cual kɛ buar ɔnɔ. But mi luäŋ rɔɔdu kɛ la̱t kä ci buar. Ci kɛ kɔn nɛy ti ŋuan ɛn te. Ya, ci kɔn nyier kä Gambɛla guamɔ ci dee mi nhɔk wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ carɛ kɔk marä. Kiɛ kɔk nup te kɔ̱kiɛn ti kual a la̱t. Ci raan a dee nhɔk ɛ lätdɛ jɛ la guic i̱ ca bä go̱r ci gaat diɛ bä nhɔk. Kiɛ ba guic ɛ la ram mi cuc dhɔra ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö lätdi ci cuɔ̱c. Ɛ jɛn kula tiɛl ɔ kɛ jɛ la ɔ bi rɔ kula luaŋ ɔni kɔn ca kɔn lany ɛ jur ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛ la̱t kɛn la gat ɛ nɛy ni mi cɛ wä kä run wäl ba dɛk. Ba thiec kɛ mɛn dee luaŋ kiɛ bɛ lar lat ɛmɛn ba la̱t ba luaŋ. And then bi ciɛ mani bi kɛn ɛ luäk bi kɛn ɛ jiök okay. Dɔ̱ŋ dee support kɛ pek mi tɔt kɛ bi business bi tok. But kɔn Nuɛri ci kɔn nɔŋ ni jɛ ci kɔn ɣöör bi kɔn lät nyɔk bä ni di̱t ɛ bä kä wuni tɛk kä Gambɛlɛ. Lat jɛ lɔŋ ɣöö la nyuri na kä Aras Kilo. Ci na lät ca lat ca nhɔk. La buni na math kɛ cua̱cni lat kɛn ruacni politika. So tɔ̱tɔ̱ ci kɛn a bä naŋ nhiam mɔ kɔn gui̱cni jɛ bi kɔn lat ni politik nyuri kɔn buni na baŋ. Kiɛ go̱o̱ri bi dhɔru bi luäŋ. Bi gaatku bikɛ support kiɛ bi ciekdu bi riɛk dhɔru bi guic. So nɔmɔ a go̱o̱ri banɛ jɛ guic ɛ gɔaa kɔn ɛ kɔn lät. Ran mi lät di jɛn kula bi rɔɔdu luäŋ ɔni ci wä bi ben ni ji̱n piny. Ni mëë ca Kuoth kɔn ni mëë ti kɔn rɛy kakä Eden kɛ kɔn nɛy ti dee nyin kɔn diaal dee kɔn kɛ jiäk kɛ lɔr. Ban mëë cɛ ben cɔ ji̱ ci duer cɛ ben ben. Riet dee ci Kuoth a lar ni mëë tuk Adam raar. Kɛnɛ Eve rɛy kakä cɛ kɛ jiök bi mi ca mi bi jiäk kɛ ci lät nhiamdu kɔn pɛn. So mi nyuɔth ni ɣöö lat mi ca ka̱m kɔn bi raan bɛ dhil lät kɛ bɛ rɔɔdɛ luäk. So mi ci lät ci rɔɔdɛ bi luäŋ kä thilɛ ram mi bi ji̱ luäŋ kɛ luäk raan bɛ rɔɔdɛ dhil luäk kɛ rɔɔdɛ. Gɔaa la kɛɛl in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ min yɛr naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ puc. Min ci na dee luäŋ kɛ yɛ bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ puc. Ji̱n mi ci rɔɔdɛ lɛl puc ji̱ lo̱c ci duɔ̱ɔ̱r ci dee la̱t. Thilɛ mi la luäŋ kɛ dee la̱t kɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn mi ti nɛ Gambɛlɛ tëëkɛ lät ti ŋuan ni nɛ kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ lät kɛ standard Nuɛrɛ kɛ nyiŋ puɔ̱cä. But kɛ standard wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ liŋ la̱t dee ŋa̱c kɛ lät la la̱t kɛ kop na biɛn gɛr wa tëk ba la̱t kɛ. Ɛ kɛl kä tëë ci nɛ kɛ la̱t tëëkɛ organization mi nɛ kɔn create mi cɔal bɛ ja gɔaa. Bɛ ja gɔaa nɛ kä Gambɛl mi la nɛ a lɛthin. Anɛ thol kucacana bi nɛ kɛ kul thol jiɛ yudi kɛ bi nɛ kɛ yak gɔaa kucacana. Däk nɛ yothan lɔŋ dee nɛ tuŋ nɛ run lɔŋ dee nɛ buthan. Kä mi kɔn mi ji̱n guic nɛ ni riwda kɔn diaal te nɛ duel gɔrɔ nhɔŋ nɛ duel gɔrɔ. Bal nɛ da moc cäŋ kɛl kɛ Sunday bi nɛ kucacana Gambɛl diaal bi nɛ kɛ thol bi nɛ kɛ naŋ thol. Kä nɛy ti ŋuan ni ɛ kɛn kɔn nɛy ti guic kɛ ni kɛ jiäk ni nɛy lo̱ŋ bäkɛ ko lat ku ca nɛy jɛ lat ɛ jɔak lo̱ŋ guic dee raan a lat. Ca nɛy guic kɛ lɔ cäŋ nɛy guar kan ŋa̱c la kɛ nɛy bec dee kɛ nɛy nhɔk. Ko mi ci kä raan nɛn guay raan ku lɔth kuɛ ku ca ni kuɛ kap. Bɛ rɔ moc kɛ cual kuɛ ku ca ni kuɛ rɔ det jiɛ thor biɛl. Dee raan jiäk i̱ mi jiäk lo̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ken kɔn lɛt thin nɛnɛ ɛ kɛn mer kɔn pɛn bi leth bi kɔn gith nɛ thilɛ mi gua bi jek thin. Mi ken rɔɔd in gec kä lat kä nyɔk. Ɛn nɔ ba raan ba ŋa̱c ɛ bɛ tek kɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyuuth rɔɔd kɛ lɛt ku te ci lat. Mi ken lɛt ca idɛ ŋa̱c caŋ ni jɛn Kuoth ɛ wa̱a̱r ɛ pal kɔn ɛmɛ. Mi ken rɔɔd nyuuth kɛ lɛt kɛ ci kɔn idɛ ŋa̱c thek Kuoth yathin. A jɛn ku kɔn la ŋa̱c kɛ jɛ mɛ wee cɛ rɔɔd nyuth ilɛn kɛ ci kɔn ku la ŋa̱c kul Kuoth kul te thin. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ji̱n guic ni te kɛk tɛ kɛ ni ti lɛt lɛt. Ti na gɛr kɛ lɛt kɛ ni kɛn kɛ lat. A kɛn ni kä lat jɔɔk di yan a wä ni kä kulaŋ tɔn kɛn diaal di kɛ jɛ kɛ ni ti lat lat. Jɔɔc kɛ cikɛ lɛt ci kɛn kɛ lat. A jɛn kukɛ la jɔɔc kɛ jɛ rɛy community kä. Raan mi bi go̱o̱r ɔ bi jɔɔc rɛy tɛk wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi lɛtku bikɛ yik lat a bakɛ nɛn. Tha̱a̱ŋ nath tɛ cieŋ ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath bi li̱w thɛkɛk. Ko thil mi gɔaa i̱ raan lɛt kä rɔɔdɛ kä thil mi gɔaa i̱ raan lɛt kä community. So nɛmɛ A jɛn bath thek nɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A cäŋ bi dɔŋ ni ji̱n a kɛn ili̱w ci kɛn, a cäŋ bi dɔŋ ni ji̱n one day. Ci bia duaŋ a com. Bi bia duaŋ mi bi te ni ɛ luɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ ni ɛ bɔ yi dɔŋ ɛ guam rɛy nath. Ko thil lät yi lɛl, thil lät yi lät kärɔ̱, kä thil lät yi lät community. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yian jɛ kɛ kɛk. Kɛ kɛk ɛmɔ la ɛ no̱o̱ŋ ŋɔ mi ci la̱t mi gɔaa mi ci la rɛy nɛ. Ca ruec ɛ nɔmɔ, ca ɛ pal kɛ ruec. Mɛni kɛn gan kum mi cikɛ lɔ ben kɔɔr run. La ŋa̱c kɛ gua̱ndɔɔŋniɛn mi dan kɛn ɛmɔ kɔn a lätdä. La yɛn ɛ tekɛ kɛk mi gɔaa. Kɛ jɛ inɛ la kät kɛ Nuäärä ni wal. Nuäärä mi cieŋ mi lät ji̱kä la kɛn ɛ kuän kɛ jɛ kä la kɛn ɛ ŋɔl a nhɔk ni kä kɛɛl. Mi cieŋ nyuän ji̱kä ni wal ca ɛ nhɔkä. Mi ci ji̱kä mi ci kɛn lät. La ya thɛm kɛ ni kɛ ka̱a̱kun, ni kɛ ɣɔ̱ɔ̱kun tekɛ yɛ, ni kɛ guir dhuaarun, ni kɛ yopdun, ni kɛ mi̱ethdun tekɛ yɛ mi ro̱ŋ mi̱ethdun. Ba cu ŋa̱c ni tɔk ni ti go̱o̱r den a ma̱a̱ rakɛ. Nuäärä ni wal ci kɛn ŋɔl a ji̱k ni wä ba ma dɔk. Mi kɛ yɛn dhɔr nyuän ca nhɔkä den a kuɛn kɛ yɛ. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn ɣöö bi tekɛ kɛk gɔaa kä bi cieŋ thɛn ram mi com. Gɔaa bi rɔɔd yi ŋic kɛ la̱t. La̱t. Ami la talent mi la yɛ jek kɛ jɛ, la yɛ ŋic yɛn den ami dee wä luaŋ kɛ jɛ. Mi ci lɛt la gua̱a̱k luaŋ la yɛ wɛ jek thi̱n. Go̱o̱r ɣöö ɛn lat ti thi̱n ɔ mɛ dee raan luaŋ mɛm ni kɛ kɛn diaal ɣɔn ni kɛ. Mɛ ni mɔ bi mɛn gua̱a̱k gul luaŋ ɔ. Bi wä jek kɛ bi wä thiam bi ŋa̱c ni mɛ gul rɔɔd lut kɛ. So gua̱a̱k bi raan lɛt ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä lat a jɛ lɛp kɛ gɔy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ di jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kɛn kɔn lɛt. Gɔy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r ɣöö bikɛ jek bikɛ kɛp kɛ tetdun ɛnɛ. Lɛni bi gɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bikɛ jek. Thilɛ mi bi rɔɔd tɛy kɛ jek. Kä ji̱n mi ci lɛt la tik la gɔaa la no̱ŋ na ti ŋuan. Ci nɛ jek ti ŋuan la na gaŋ ni mi lɛ nɛ kɛ la na gaŋ kɛ ti ŋuan. Dee jɛ gaŋ ko dee ji̱ ya gaŋ ko dee ci tik mi jiɛk ci dee guɔ̱ɔ̱r. La ya jakä busy. Kä nyɔk bä lat bä la ya jakä wä bi te pual puany. Mɛ di̱t bä ni loŋ wä kɔn nɛ tin kula far ni gan. Cut kɔn gat piny. Ko ji̱n mi ci lɛt dee gat kulɛ ŋa̱c ji̱ lɛ na lɛt kiɛ lat jath thi̱n. So go̱o̱r ɔ biɛn gat biɛn kɛ nyuɔth lɛ na lɛt thi̱n te yɛn manä kɔ. Guäthni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ di gui̱n ni te rut kä kä dɔ̱ŋ kui̱ mɛn tekɛ jɛ tet kädɛ. So go̱o̱r ɔ pek ɛn di lua̱ŋ kiɛ pek lua̱ŋ kä du ɛ cäŋ jɛn business ɛmɛ di lat. Ko di gat ku di kɛ lɛ guic di cɔw di bä di lua̱ŋ mi kui̱ tetdɛ. Mi no̱o̱ŋ jɛ kä ciön a ram mi nhɔk ɣöö dee lat kɛ business ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɔ dee business dee lat. Ca tuɔk bä ni mɛ ca kɛ online business mi lat dee la kuakä bi̱i̱ni guaar thi̱n. So nɔmɔni bä ni jɛ lat kä duɔr ɔ bi tuɔk la di̱t ɛ ko mi ci nɛn kɛn iti di nhiamdu. Ya ci kɛn dee lar ɣöö ca nɛn kä mazara. Ko jɛn ɛ cieŋ mi lɛɛt ɛlɔ̱ŋ. So ŋäc yɛn ɛ bä yɛn diaal mi ram mi ŋäcä dee mar dee ŋa̱c ram mi nhɔk lat ɛ gua̱n business kɛ ɛlɔ̱ŋ. So ko ca nɛn kä jɛ ɣöö business gɔaa kiɛ ɣöö di lɛt gɔaa di rɔɔd lua̱ŋ kä jɛ. Cä cu te nhök ko bä ni dee business dee lat ɛ ram kɛl mi nhɔk ɣöö dee lɛt kɛ business. So yɛn bä ni yɛn diaal mi ci duɔr mi ci nɛn kä ram mi te nhiam kä ji̱. Go̱o̱r ɔ bi guɔ̱ɔ̱r ko jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ko ca ilip duɔ̱ɔ̱p nɔmɔ ca inyuɔth ɣöö la na rɔ̱diɛn ɛ lua̱ŋ ji̱n bä bi rɔɔd lua̱ŋ. So ni raan go̱o̱rä ni mɛ ci nɛn ɔ guic i̱ dɔ̱ na rɔ̱diɛn ɛ lua̱ŋ ci ji̱n thuŋ ɛ raan ci thɛ ram la gat. So lat thilɛ gat. Mɛ lua̱ŋ i̱ lät ni ni raan a lät. So lua̱ŋ ni gɔ̱a̱r gɔ̱r kɛ pek lua̱ŋ du kɛ liw. Lua̱ŋ ni di business lat lät ni. Lat dɔ̱diɛn guic i̱ di lat dɔ̱n lät ni. Tëëkɛ nyam kɛl mi ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä TikTok mi la nɛn. Nyimandan ni Nyamal mi te ram ŋäc Nyamal, Nyamal a lɛn a lɛŋ kɛ thuŋ Nuɛɛrä. Tëë kɛl mi cä nhɔk kä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cä nhɔk ɣöö ca puɔ̱cɛ tëë ti cä nɛn kä jɛ la lɛt ɛ kɛl kɛn ɛ wuni. La tɛth kɛn duel. Pɛ ka la nɛn jɛ ɛlɔ̱ŋ lɛt ɛ ti ŋuan kɛl kɛ wuni. So nɔmɔ ni mi gɔaa mi ci nyimuɔn nɛn lɛt ɛ mi gɔaa. Nyuth ni jɛ ɣöö mi gɔaa nɔmɔ ko support kä mɛ ji̱n bänä. Ya gɔaa ɣöö di lat. Gɔaa. Ala ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱n ram mi com lat la ja thuc nhiam. Nyuɛn la ran a thuc piny. Nyuɛn la thot ni ji̱ piny but mi ci rɔɔd in gec kä lat. La ɣɔk ni ji̱ nhiam rɛy nath. Kä nyɔk bä lat la ya kap bä nhiam rɛy nath ba i̱ guic la ram mi com. Kä mi ji̱n nyuan bä la dhuat kɛ ji̱ rɛy nath. Kä la lɛ di lo jɛn ji̱n buɔc ŋa̱c kɛ ni kä jɛn ji̱n thiat ŋa̱c kɛ ni mɛn thil mi tuɔk ɛ. So gua ɣɔk bi ra lɛt ra rɔɔd in gec kä lat. Ca na nɛk. Ni diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gɛr kɛ ti koc in a lɛt. Thilɛ lat nɛk ran. So gua ban rɔ dan in gec kɛ lat. Ɛn nɛmɛ luäŋ ran kɛ lät nɛmɛ lät ni cu puɔc cu dual. Mi wi̱i̱ rɔɔd wä cieŋ ɛ bä puɔc kɛ na ba ŋuɔ lar kɛ kui̱dɛ wan nɛmɛ wä lat nɛ run ci rɔɔd mɛ luäŋ mɛ bi rɔ gɛr. Ɛn wä lɛt lɛt kɛ kui̱du ci lɛt kɛ kui̱ nath. Cɛ ji̱ bi pen kuën. Cɛ ji̱ bi kuën, cɛ na pen go̱r, cɛ na pen kuën. Ci lɛt bä puɔc na gua ni ɛn na. Gua ni ɛn na lɛt. Ji̱ run mi lɛt bä dee nyɛrɛ nɔ. Ko dee ran ŋa̱c ji̱ run bä kuɛn bɛ jek kä ji̱. Gua wä dee na lɛt ni diaal kɛ lɛt. Ran go̱o̱rä ba te mi dee luäŋ kɛ lɛt nɔmɔ. Ɛn ni mi ci ran ca rɔ dee ran luäk. Mɛn ram mi dee support rɔ ram mi ci cɛ wä lɔcdɛ. Ɛn nɔ bɛ duɔr bɛ lat cäŋ ni kɛn ci man dee kɛn te diɛn dol dee kam go̱o̱rä mɔ. Mi cɛ cɔk bɛ lɔc gat kɛ ɛn ɛmɛ bɛ yik luäŋ kɛ lat. Ɛn ni diaal ko support ɛn ni diaal wä kɛ business. Ɛ nyɔk kɛl in di̱t la tiɛt kɛ lɔ̱ŋ. Kɔn kui̱c kɔn tiɛɛl ma la cual kɛ tiɛɛl rɛy ro̱o̱l ɛ cieŋ na mɛ cieŋ na kɛ tiɛɛl. Ɛn ɣöö bi nɛy ti kac nhial la lät nɛɛkiɛn. Ɛn ɣöö bi jur ti bikɛ kac nhial kui̱n ɣöö ci jurkiɛn ci kɔn diɛn mat kɔɔriɛn ɛnɛnɛ. Ku kɛn business kiɛn lät kɛn ku kɛn kɛ support. Kɔn Nuäärɛ kui̱c kɔn ɛn tiɛɛl ɛmɔ tiɛɛl rɛɛk ɛmɔ. Ni ti dial lat kɛ ti ni te ni TikTok ni ŋu ni ti. Ci kɔrɔ dan moc kɛ comment ni ci ran like ci ran a thup thɛk thɛk a ti kä ti te bɔn kɛ lɛt. Ɛ kɛn ni tin jɔɔc kun a rɔ din support kɛ. So kɔn til kɔn a rɔ dan ku kɔn lɔ luɔk ni nɛy ti kɔkiɛn. Gua banɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ ɛn ɔ bi nɛ kɔn jɔɔc ɔ banɛ cuɔ̱ŋ kɔɔriɛn kä banɛ kɛ support. Cäŋ ɛn ni duel cɛ kɛ mi tɔt mi ram lɛ. Kɔlɛ nyuth dhɔt bunyä kua wä nyuth dhɔr ko cɛ cak car bɛ mi gua bɛ yik la. So gua bi kɔn dan a support thin ti cɛ tɔrɔn. Ba dan kulɛ lɛt kɛ ba dan kulɛ luaŋ. Ko kɛl mɛ cɛ wi̱i̱ a no̱o̱ŋ mɔ rial kɛl cɛ ŋak wä no̱o̱ŋ mi wä ko duel run. Bia nɛn bɛ jiɛn kä duel cɛ kɛ bɔ kä restaurant. Mi jiɛn kä restaurant bu ni ni ko hotel. So ca dan a support nɔn ca nɛ ya guic nɛ duŋ ran dan. Dee kɔn a kam nhial adi. Ɛ kɛn dup rɛ na diɛn a kam nhial ti kɛt rɔn. Ci thuk ni Nuɛrɛ Gambɛl ɛn. Thuk Nuɛrɛ la tɔl kɛn la tɔl kɛn la go̱r ni thuk buny kä. La go̱r ni thuk Nuɛrɛ guamɛ. Bur ji̱n kä thuk buny kä wi̱i̱ mat kɛ ca. So kɛl kɛ la to ban rɔ dan kam nhial kɛl ca dan support. Mi tëëkɛ ŋak mi ci dun nɔmɔ tɔt nööŋ ɛn kɔk ni biskuni canɛ biskuni ka kɔk a banɛ kɛ thuk. Kɔk ni bieyni canɛ kɛ kɔk banɛ kɛ thuk. Ca kɔk ni wa̱a̱ri canɛ kɛ kɔk banɛ kɛ thuk. Ɛ jɛn banɛ wä nhiam kɛ kɛ mɔ. Tha̱a̱ŋ ni mi di tɛr raan dun lo̱ŋ kɔ di wä tɛl jɔr. So gɔaa dee kɔn lɛt kɔn diaal. Kä jɛn ba na kula bara tha thop ba na kula com ko ɛn ŋak bɛl ɛ nhɔk bɛ lɛt run mi cɛ guic gɔaa kä ŋak. Ɛn tɛ wä lɛt kɔn business kɔn wä kɛ tul kä ŋa̱n. Gɔaa dee kɔn dan engage kɔ dee kɔn lɛt dee kɔn kɛ support kä dee kɔn kɛ encourage. Buɔ̱m buɔ̱m diaal jekɛ. Jekɛ kɛ kɛ wä ci na lɛt tin di̱t diaal lua̱a̱ŋ kɛ lɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn kɛn dream ni ra jekɛ ran dream dee bɛ a ship rɛy tëkɛ. Wä ci na rɔ dee engage kɛ wä ci lɛt. So canɛ lat canɛ nhɔk kä canɛ i̱ guic ala kɛl mi guam dee tëk dan dee gɛr. Ko jek jek kɛ dup ti go̱o̱l ɛn duɔ̱ɔ̱p ci Kuoth ɛ lep mɔ a dee dun dee luaŋ lɛt ni kɛ jɛ mɔ. Mi ci Kuoth ɛ nuɔ̱ŋ wi̱i̱du mɔ ko ruac baŋ kɛnɛ ta̱a̱ baŋ. La thilɛ mi luäk ɛna. Gɔaa nɔ bi raan bi ŋuak bi kɛ lat kä bi kɛ lat. So gɔaa wä dee kɔn ŋuak dee kɔn kɛ lat dee kɔn lat an ŋa̱th ɛ ti kɔn kɛ cär ti gɔw kä ti kɔn kɛ business idea ti gɔw. But wä la kɛn thuk kɛ level ruacni ci kɛn wä lɛt. So ca dan ŋi̱i̱c ko mi tëëkɛ ti gɔw ti Kuoth kɛ kam kɔn ni wä bi Kuoth imoc kɛ car mi gɔaa di mi gɔaa di car kɛ jɛ. La mi ja gur lɛn ni lɛt kä la jak ni kä lat. So nɔmɔ jɛn ciaŋ go̱rä den ɛ com kɛ jɛ. Yɔk bɔni car run bɔni bia woc kä ɣöö mi ci raan lat mi ci raan a tok. Ba car ɣöö ram mɔ mɔni cuny ni jɛ. Mi ci raan nɛn tëë wi̱i̱ car tëë duni mɛ kɔk ba lar ŋak cɛ kä cuc ɛn cɛ cop mɛ car. So car ɣöö wi̱i̱ lan duɔr thin ci mi jiɛk. Ya go̱o̱r bi kɔn support ni rɔɔdan mi ci raan tekɛ mi tɔt mi cɛ tok kɛ läni ku support ku nyuɔth ɣöö mi lätdi mɔni mi gɔaa. And then bi kɔn wä nhiam kä ti kɔ̱kiɛn kä bi kɔn do̱r mi bi cop bɔni. Ci kɔn bi lɔ ŋuɔt piny. So all in all mi lɛn i̱ yɛ wä canɛ lɛt. Run mi wä raan mi lɛt kɛ tetɛ mi wä cam. Leny cäŋ ɛ kuɔr cam mɔ kä lɛt kɛ tetdu. Leny ki̱n wä lɛt kam ji̱ ram dɔ̱ŋ. So gɔaa wä dee kɔn lat dee kɔn ɛ kuɔr la lɔcdu a tɛth kɛ yɛ cäŋ ɛn jɛn. Mi kukɛ cam ɔ loc ci puɔ̱ny ci ku cuuc ci wä ŋa̱c ci dun ku jek after ci ku cuuc ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔc di̱t ala na jek. So gɔaa lɔ̱ŋ thilɛ tɛth lɔc mi pɛr kɛ jɛ. A yɛn gɛ moc ki̱n wa ram nɔŋ mɛn lɛt dee kɛ tɛth. Ci leth ci gi̱th thin ni. A lɔcdu la jakɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. So lat a kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ canɛ mi nɔn kɔn diaal. Kä ca rɔ dan encourage kɔ banɛ lɛt ca dan cuɔm kɛ jɛ dhori ca dan cuɔm kɛ jɛ kɛnɛ level ti ran thin ɔ. Mɛni kɛ luɛ kun a lat da kua encourage. Thilɛ gua̱l lo̱k jɛ thin kɛ kɛl mi man nɛy diaal mat ji̱ luaak Kuɔth mɛni kɛn ji̱ raar. Thilɛ ram mi lɔkä nhɔk ci Kuɔth kä nhɔk ram mi te raar abɔ. Ɛ jɛ language ɛ liɛŋ kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So canɛ yɛ go̱r banɛ lat banɛ encourage. Nɛmɛ Nyaŋ Thɛŋ podcast lɔcdɛ tɛth kɛ ca te kɛl kɛ nɛy.